Selain rasanya yang istimewa, roti yang satu ini sangat mudah untuk dibikinnya. Yuk ikuti cara membuatnya ya. Siapkan 300 gram tepung terigu, tambahkan 3 gram garam, 3 butir telur, 1 sendok makan ragi instan, 280 ml air hangat, aduk rata. Kemudian tutup dan diamkan 30 menit. Setelah adonan mengembang, tambahkan sosis wortel, daun bawang, aduk rata. Panaskan minyak goreng dan sendok stainless. Cetak adonan dan goreng seperti di video ya mom. Goreng hingga golden brown, kemudian angkat dan tiriskan. Kemudian sajikan. Bagaimana? Sangat mudah kan mom? Jangan lupa untuk recook ya.